Verse yethu yaqala enhlaba verse 1 kunesihloko ukugula kukaHezekiya. Ukugula kukaHezekiya. Wafika ukugula kwafikela umntwana kaThixo. Mali bonke igama lenkosi. Walenza iphutha uthi mina sose ngigula. Hayi kodwa thetha ngomlomo kodwa ungathi hayi mina ngeke ngigule. Wagula uYobe esisicaka sikaThixo. Wafika ukugula. But ingabo ukugula kufika uhamba ngakho. Nasi sibuze lo mbuzo ngoba ukugula kasokufikile zingaqhawuka ikhompyutha uhambe. Ubudlelwane bakho noThixo bebunjani? Ukugula kukaHezekiya. Wagula umntwana kaThixo ucela uthandaze bomsayo. Uyingcwele uzasihla. Mali bonke igama lenkosi. Nje kancinci bazalwane ndizama ukuyicacisa le ndaba. Yabona iyathanda umuntu aconfuseke kule vesi. Kukho incwadi kaHezekiya. Kukho uHezekiya lo ugulayo. Ngabantu abayi2 abangafaniyo. Ngifuna sicacele kulo ndawo. Lo ugulayo apha ikumkani. Indoda eke yaphila kakuhle noThixo. Kune history ebanjwe eyaziwayo ngokuhamba ngayo noThixo. Ibiyiking. Lo uHezekiya lo othi amathambo umprofeti yena. Mali bonke igama lenkosi. Abantu abayi2 abangafaniyo. Wagula uHezekiya. Kwenzeka ntoni mama verse 1. Ngelo thuba ke ukumkani uHezekiya wahlabeka waza wagulela ukungabikho. Yes. Umshumayeli uIsaya unyana kaAmozi waya kumbona. Yes. Waza wathi kuye, undikhoyo uthi lungisa imicimbi yomzi wakho ime kakuhle kuba uza kufa awuzukuphila. Wathi ke wakugula ukumkani uHezekiya kwafika umprofeti uIsaya. uThixo wahlebela uIsaya makazathi umyalezo awuse kulandoda uba izawufa ngeke isurvive kokugula. Noma yena wayesalele mhlambe eplan uba yabona ukuphakama kwamapha zawumisa intente ekhaya elitsha. Yabona ke ndaphila ke ngoku zafuneke ndiyoshumayela kwindawo ethile abantwana bamza base university zawenza into kwasuka fika umprofeti uIsaya ephethe umyalezo. Kuthiwa mandizokuxelela uba wena ngeke usurvive. Kuthi uThixo qo nam ndizise lento kuthiwe mandizise. Ya ibambe kulokhileyo futhi babihlise kancinci. Uthi kuqobo uthi wena awuzusurvive. Mali bonke igama lenkosi. Uzawufa. Mali bonke igama lenkosi. Kodwa umbuzo obusele uzawufa. Izinto zibe kanjani? Now uthi makethetha ke ngoku lungisa imicimbi yomzwakho. Hallelujah. Because God is awufa. Hallelujah. Hallelujah. Ngeke usurvive kokugula. Noma ungasile kudla. Noma ungathanda za 40 days and 40 nights uThixo wena usuphila. Noma ungavela ngoba uyahamba emhlabeni ndothi. Lungi. Hallelujah. Ngicela unifundele kweEnglish mama lithi ndifuna abantwana bakaThixo sive nje le ndawo elifuna sive ndihlale phansi. Nalibo dide Moses the conference sidiniwe into basibheka sipasike 2025 isepasike sibuya sinjalo 2024 sisepasike sibuya sinjalo awuziqalele uyabona kule ka 2026 ndifuna ukuthi kwatshintshe impilo yami. Mali bonke igama lenkosi. Lungisa ke imicimbi yomzi wakho ngoba uzawufa. Wonderma. Verse 1. In those days Hezekiah
became ill and Yes. was at the point of death, Yes. the prophet Isaiah son of Amoz went to him and said, Yes. "This is what the Lord says. This is what the Lord said. Put your house in order." Awuthethi mina uthetha uThixo uthi uThixo. Kuthi indoda ethi ndivile ngoThixo. This put your house in order. Yeah, put Because you are going to die, put you will not recover. qala phezulu Put your house in order. put your house in order Because you are going to die, because we are going to die. you will not recover. You will not recover kokugula. Bayalibonga igama lenkosi. Uyabona abantwana bakaThixo, oh Holy Spirit. Ndifuna ngasehlukana kule conference. Uba nobana lungisa imicimbi yakhe. Bayalibonga igama lenkosi. Ngoba abazalwane bayahamba bayakhonza, but ubona uba Thixo kukho izinto ezingalunganga apha. Bayalibonga igama lenkosi. Lo mzalwane lona usenekakade lakhe. Alithi banikela uvuke ecaweni ukuthi uApostle Phani uvukele ilanto yakhe ngoku. Bithi yakwehla lanto yakhe umbone eqalisa phinda athi uzobonga namakha. Ngoba lento yakhe ihambi ivuke kodwa kuthiwa put your house in order. Malibonga igama lenkosi. Uba nobani makalungisa imicimbi yakhe. Uyabona kule Good Friday uthi uThixo intombi lapha, utata lapha, umama lapha, lungisa imicimbi yemsuku, lungisa impilo yakho. Hallelujah. Uma umuntu uphuma ngokondlela ungaya ezulwini ngokubuza umuzo nje uhlela lapha nje. Ungakubhubhe ngoku ungaya naye ezulwini. Ujonga into ezilapha kwakho njengoba Thixo yebona le ngifaka ezulwini. Yabona le inganisa straight ezulwini. Uba noma nje wahlela lapha nje ujonge uzibukele ngoba Thixo ngeke ndiyade ngaligeja. Yabona kule meko ndikuyo nje ngoku. Put your house in order. Bekubomi bakho endleleni. Malibonga igama lenkosi. Lezithi yabona i-disorder, yabona once wamzalwane wayi-disorder uba yingxaki enkulu. Udala isiphithiphithi. Malibonga igama lenkosi. Apho kufike yena akubokho konwadwa. Baze basizele ngathi behlabathi ukuthi uThixo uthi uhamba naba bazayibeka apha. I-disorder la ntombazana. Uyabona le insizwa noba inganeskili ithomoye kangakanani igide kanga kodwa bazayibeka apha. Ngoba kwaziwe i-disorder yiyo. Namhlanje uright ngomsuku enye into. Put your house in order. Ngoba ukufa kona kuzafika. Lungisa imicimbi yomzi wakho. Malibonga igama lenkosi. Hallelujah. Ndithe mazalwane ndithethe bendisekuya. Ndithethe enye into le nto bendisekuya. Malibonga igama lenkosi. Nina bendifuna nixelele uba kuthiwa uyabona lo 2026 uzaba ngunyaka wakho. Uyabona lo 2026 kuzakwenzeka le nale uthi I receive. I receive. Kodwa kunomoment ndimthandayo momthwa. Owaye wafikela ngabaprofeti bamxelela bathi yabona mama, this is your year, this is your year. Uyabona God will multiply, God will multiply, God will multiply. Wathi mama wo wima amultiply bani mina amultiply mina ukuthi ngokuthize aniphinda ndawo banjani xa kaniphinda ndilo hlobo dililo. Also, I receive. Put your house in order. Something abantu abasebenzele bantwana bakaThixo baseke nje basindisiwe. Hayi abantu namhlanje basindisiwe ngomsobo yenye into. Lungisa imicimbi yomzi wakho.
Afundele ivesi athi bazayibeka apho tata. Bazayibeka apho mama abantwana besethaveni. Put your house in order. No. Wena njengoba ulapha nje, lungisa imicimbi yakho. Uyazazi into zenzayo, uyayazi impilo ayiphilayo, uyakwazi ukwenza kwakho. Lungisa imicimbi yakho. Put your house in order. Because you are going to die. Why am I so good when I don't know who? When you take us out, this is your opportunity to buy look we are going to jump as in Conti, some Zalwane, Jemamtuan, Jabas in Conti, some Zalwane, Tatu Monagani, Tatu Tanchan, Sinebes Yazio, Uba who let down the Conti Sabuyo, Maube Cody order. I was sometimes that you never see one abo because as easy, put your house in order. Impi, ibadla libene siphithiphithi, libene sikaliyalo, kukhonza umonakali. Lungisa ndoda. Ukungafa, bawushiyeka benjani abazalwane. Bexabana benje, belwane nisizwe. Olufuna yalithatha ngathatha ngathatha. Put your house in order. Simisi order abantwana bangathixwa simisi mntu. Simisiswi njengoba linjalo. Navuya siphokazi mntana muthetha lo mazwi othetha. Yoba ijale imbethe enhloko yathi yayithathe nazi degree. Befuna ba UCT lo mntana wafike emncane ngapha. Saqala uhamba naye imvuselele na 14 years. 14 years. Uyalazi izembe liyakhala siyakhalisa bhuku bakhali benyamezele ngoba asizuthula xa ibeyiyo ayoyiyo. Baqhawula abanye babhekezwe ngabalandela ngokuzafika benjani. Put your house in order. Abantwana babantu abazali bahlele ezilalini balindile abanye abazali bathumela abantwana euniversity. Xa sebebuya phana kanti sokubuya amangcwaba. Bazalwane ndiyayazi imhluku lento endiyithethayo kodwa kukangaphi sibona igrade sibona imingcwabo. Xa ibekwayo uve kuthiwa lo mntana ulelapha ngoka-2000 ebene-degree ebenentonto zibekwe igawuni zakhe phezu kwebhokisi yakhe. Uhambile emhlabeni, impilo yakhe iyi-disorder. Ubani kodwa yena lapha usenechance yokulungisa imicimbi yokuthile. Ngoba xa befikayo pha baba ngabayeni bengenamakhosikazi. Xa befikayo pha university baba ngamakhosikazi bengalotsholiwe. Wena ulindile ekhaya ubathixo ubani kanti bamphendula uSibari Makoti Pirates. Lungisa imicimbi yakho ngoba uzawufa. Uyabona namhlanje abantwana bakathixo sifuna abantu abazothi ndifuna ukulungisa. Ndifuna ukulungisa. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Uyabona phandle ndikhulisa abantwana abathathu. Abanye abantwana abaninzi abakhona. Kodwa ngibasalayo bayi-3. Ngizala intombi nabafana nentombi makho bayi-2. ngoDisemba lo nxa ngoNovember ndifonelwe. Malibonke igama lenkosi. Ndifonelwa ngumalume wentombi le indala. Ndiboleka umntwana. Uboleka umntwana. Ewe ndiyacela sinomgidi apha nge-20. Please ngicela abe khona lo mgidi. Mntanami emgidini. Malibonke igama lenkosi. Phana kuzabe kunzima kakhulu. Kujula ibhotile phezu kwebhotile. Into angayaziyo phela. Uyabona nxa umisi order umela noba yithuni. Not because andifuna nibone ndizamzisa but not emgidini. Apha kwam ndimisi order. Ndiyayazi into endiyifite lo mntwana.
futhi nizamsisa ndoda enkulu nizamnika wena esandleni uthe ufuna umntwana ngosine nizamsisa ndimnike wena esandleni umntwana wami ndimfuna kuwe andidlali ndiyayazi into endiyenzayo serious kakhulu serious umntwana ngangifikayo phana wayithatha kancinci xa ndisemthatha ndithe masidibane emthatha wathi hayi mfake eTaxini manese ndithi indoda bethenza amnika wena esandleni namntana okudlala ayihleka ke manje mandiyadlala na driver nawutshona kwezanali ngafika phana ngathi nanku ndifuna umntana kodwa hayibo kanti serious ngohlobo na ndithi serious samfumana kuwe umntana put your house in order hey awuthetheli nje ufuna uvulele nje abantwana hayi bye awuncilwanga ngomangazi ufuqwa phansi le nto yodla abantwana bakho babuya sebengasoyiyo phakamakazi apha ndimisizwe ndimisa uKristu ndimisa indlela yokwenza ndimisa indlela yokuthetha ndikhulisa umntwana awathi ayikandi iqonde be serious ngolohlobo ukuthi ewe nakho ngiyahamba khona ngene emotweni start imoto ngakuthi amfumana kuwe kumntana put your house in order sine kanti uva bazali yokumisa izwi nasemakhaya mali wonke igama lenkosi haleluya haleluya umbona umfana nje ngake idisco uboma Thixo he kazi bayawuzathathe bani lo disco nje abethi ngifuna umfazi idisco nje ifuna umfazi nawe ngoba ke ufuna umthatha hayi ndiyamthatha uthatha bani lo tsotsi uthatha into nje uzawuphila iphimpi uzayibeka ukwenza uzayibeka apha put your house in order lungisa imicimbi yomzwakho ngoba nabafana banamaphupho bawunika athi yabona ke ndathrowa zawuthrowa nto banamaphupho angakaphathi ukwenza uncamile bafikela kobani athi nithi usebenza phi noma translate intontolo ndiyamthanda uzawukhala inyembezi uzakushiya pha ahamba ekhawasha ayodla ibhiye ebandayo mina amakazana ulala kwenye akushiya wazifaka entweni nabafana bathandazi ke babona nje intombi ezinifika andiyamthatha lo uzayibeka apha mfana wami uthatha utsotsi ozawuhlala naye full time ubomi bakho bonke uzayibeka apha ikubhetele lenkabazi balibonke igama lenkosi uyabona lo ndlu yakho niyoyakha izaba nesiyaluyalo izaba nesiphithiphithi izaba uyabona nje lo ndlu leyo nje izakwakhiwa nje kulonto le injalo ingenathiko ndifuna nithi nizifaka nibe niqonda nizayibeka apha umuntu indoda yakwazi ukwamkela nefefe ingakwazi nokuthi ufefe lenkosi yesi ingakwazi nje ukuthi hayi ndiyamthanda ngoba ubona imali yayo uzayibeka apha uzayibeka apha tata wethu put your house in order ngoba uyawona ukomputer sifuna abantu abazana nabanye order abantwana bakaThixo apha abantwana bathi sichaka ngapha nje kubethi ekhona kwezinye indawo ezivuthela ezithi kubethi umoya kodwa thina silapha because sine agenda enzima yokuba kwakhe umuntu ma azale noThixo athi kwakufa ayohlangana nenkosi. Put your house in order. Hallelujah. Put your house in order. Wahlala wekodeni sebenzisa ithuba. Yabazi nebona ndayivala emamthwana apha lonto leyo. Kuthi wawujonga ohlo ubone sithi sanxanywe selikhama ngapho umzaphuma apha. Baleke sayisasela. Awusela nto apha. Ngiyashunyayela kumabeliswi. Put your house in order. Onethathe nje ngasibani uyeva nawe. Yini Nkosi yami sesishumayele kangaka? Sithi uyazi bomthwana.
ndake ndaye ngaphi Hermanus noma kaJJ simenywe ngenye utata wangaphela sikisike chat isitumbu masibiza be Hermanus safika la ntombazana sibukazi Holy Spirit ihleli kwisitulo esikhulu esimhlophe ngathi sinamaphiko ihleli kwinto eyibomvu nje kunama-flowers apha kuchule sihleli ngabe ihleli yodithe eyibhaselo mama bethu wabheka kuhle ntombazana sikubonile usevu Thixo phambi kwethu sibonile uyiphila lento asine confidence uba nalapho uyakhona uzawuyenza mama azafuni na wena dadewethu ngomso uthethwe ngawe ngolhlobo wadlala usonze emhlabeni awufuni na wena ungabe nentsikelelo zakuwena ubhekatsi put your house in order. Hallelujah. Hallelujah. Kwenzeka ntoni mama? Kwenzeka ntoni? Yabona khona into ezalungu noba sokunjani Holy Spirit. Kuna amalevesi ebuhluhle nayo. Verse 2. Ke uHezekiya wasuka wafulathela wajonga eludongeni. Uyabona ngazokhona idisorder nasecaweni. Umntatu umonakala uba neqembu lakhe. Negroup yakhe. Akayifanga phakathi. Igroup yami le. Umntatu umonakala ushumayele ebantwini bonke, but negroup yakhe ecaweni. Futhi nxa uthi uyayijonga ngale group yakhe Thixo. Ayiphili kamuhle malaka kodwa haleluya. Ngoba kuthetha le namhlanje. Yabona ube ngabe phokothweni. Abazalwane bayakubhadalela ukwenza izono namhlanje ezikhosini. Bakhuphe lishumi. Xa bengafika bafika nzayenza yonke. Yenza yonke. Kawuhlala ke enjalo lemvelo. Ngamphathu mama thethe nje ngoba kanjani. No bazalwane. Apha kwakhiwa umuntu, kwakhiwa utata, kwakhiwa umama, kwakhiwa ubhuti. Put your house in order. Xa ungafa ungabheka ndifuna usibuze nje lo mbuzo uba ndingafa Thixo inoba ndingangena lizulwini nyana njengoba ndinje xa ndiphuma enkozweni mna ndiyakwazi nokuphuma apha ndiniviya ndithetha umonakalo evesibhudela kodwa umonakalo ucima songaze nyani siphile kaba ungaze uhlale nje ungena girlfriend ungaze uhlale nje ungena boyfriend into lomonakalo umonakalo umuntu right nje la uthethe ebantwini abahlatshwe ilizwi bayivinyaniso basithathe isigqibo uba ndizawuyiphila ngempilo afika usathana ngomuntu afuna ukudelete lanti lapha kuwo bavamisile bakhuthale kakhulu kanti bafuna ukuncanca lanti kusoyivini bafuna ukudelete yona kufuna namhlanje abantwana bakaThixo ubani nobani uyaziphulaphulela athi mna ngidiniwe kuba idisorder umfaka inqindi hlukana nami impilo yami wathini uHezekiya ke uHezekiya wasuka wafulathela wajonga eludongeni uHezekiya wathandaza kundikhoyo wathi khumbula kaloku ndikhoyo ukuba oko ndakunqulayo ukukhonza ngentobeko uHezekiya abantwana bakaThixo akaphikisanga nto ngobuyeva ubuthethile umlomo kaqaphi bakhe wathatha ubuso bakhe wajonga ekhumbini ngoba ukugula kukhona empilweni uyaliva itolo lihlabisa wathi khumbula Yehova kawukhumbula ukwenza kwami kawukhumbula ukuhamba kwami phambi kwakho kawukhumbule phela ndiphilileyo kawundikhumbule Nkosi ingaba kwinto yonke ndiyenzileyo asakhona into le uyikhumbulayo kandinikeza ichance ndilungise Yabazalwane kufuneka abantu abafuna ukulungisa kwensuku hayi abantu abanethiki hayi abantu
bonke bengene ngalo hlobo ngusathana kuthi kuthethwa kube ngathi akuthethwa khawukhumbula ingabe ikhona into ongamkhumbuza ngayo uThixo ungamkhumbuza ntoni uthi kuthi khawukhumbule yona uma ukhumbula uphrikanisa akukhumbula ukuthakatha akukhumbula ukuthanda amadoda akukhumbula ukuthanda amakaza akukhumbula ukuthanda imali akukhumbula ukungamthanda uThixo akukhumbula ntoni ngawo khumbula Yehova khumbula wapha kwawo khumbula ukwenza kwawo khumbula into eyenzileyo ndiyenzela wena bapha abantu bakaThixo namhlanje abantu bawo lungisa impilo yawo lungisa impilo yami namhlanje ndingasakatheki awukhumbule Yehova khumbule Yehova oludikodisayo oluniko isayo lovela zulwini seke ugene nezwe lokona kubekezela Diceni order empilweni yami. Oh Jesus, diceni order emzini wami. Diceni order ekhayeni lami. Oh yes. Diceni order kwiNazaretha wezamweni. Diceni order emsebenzini. Put your house in order. Oh Jesus. Oh Jesus. Put your house in order. Khona into ezizawuqhekezwa nguThixo. Put your house. Put your house. Yini simakade siphile siphithiphithi nesishe. Sizabaninzi emthandazweni bese thaveni man. Boyfriend. Put your house in order. Because you are going to die. Oh yes, Jesus. Le mpilo iphilayo nxa nokufuza uphelela lapha. Ngoba kunento ekhona ezweni kaThixo elithi indoda inhloko yekhaya. Indoda engakholwa engasindiswanga iyazazi uba inhloko ilida kanjani ifamily ingena class uma. Ilidela aphi lo family? Ufika uKristu uye sele order. Ufamandla. Oh Jesus. Holy Spirit. Holy Spirit. Put your house in order. Awumele into umele izwi kaThixo.
impilo yakho i-disorder. Noma ungafana ufake i-hygiene ukhophisa uhambele phakathi impilo yakho yona i-disorder. Ufake isuntu ufake utshani uyayazi impilo yakho bathixo dishayile mani i-disorder mna ekhaya hayi akuhambi kakuhle. Thobekezela Thobekezela thobekezela